Be dwi'n neud, iawn, 'di pan dwi'n tynnu llunia' fi, iawn, dwi licio mynd wide angle, iawn. A wedyn ti'n tynnu, troi y ffôn upside down a rhoi o ar y llawr. A wedyn codi'r, so tiltio'r camera. Obviously ma' camera chdi reit yn gwaelod wedyn, a ma'n panio allan, ti'n ga'l y to. Os ti tu allan, a gen chdi fatha, so fatha puddle bach yn fan'na, ti'n ca'l reflection y car yn y puddle, a ti'n ca'l full stretch wedyn look ar y car, a ma' jyst, dwi'm yn gwbo mêt, dwi'm yn photographer ia, ma' jyst edrych yn cŵl ia. Cael ffwc o wedgie neu hyn de. So os dwi'n tynnu llun y car isa fela, iawn, mae'n edrych yn slam de, ond os ti'n reit lawr fela off y front ia, ti'n ti gallu gweld bod y thing ar ei falls ia, ar y llawr. Fucking pobl literally gorfod ar y llawr yn tynnu lluniau. So, it's a low car thing. Take two. So'r car dwi'n ista rwan ydi Nissan 200SX fi. Pride and joy fi. Hwn ydi fatha mecca fi, basically. Gyn Craig car Japanese. Yr unig Japanese car ma' 'di ga'l. Ma'n deud bod o'n huge Japanese fan, ma' bob car arall fo'n German. Touran dwi'n dreifio fatha caddy van 'di o efo seven seats. Just car gwaith 'di o basically. Practical. A gynna fi BMW hen. Ma' 'di ca'l mwy o German cars na Japanese cars. Ond ie, mae o, mae o'n, dwi'n meddwl bod o'n big fan o Japanese cars. A dyna pam mae efo'r S14. Mae car Craig gynno fo ers talwm. Nissan S14. A dwi, fydda i'n tynnu goes a ddeud na Nissan Micra 'di o. Dwi'n cofio fo'n prynu fo, nath o werthu bob dim oedd gynno fo. Literally bob dim. A nath o gwario bob un ceiniog oedd gynno fo ar y car 'ma. This is my financial mistake, basically. Dwi'n gwario shitloads ar car 'ma. Dwi dal eisiau gwario shitloads arno fo. A dwi eisiau sortio tŷ efo missus. Dwi ddim yn gwerthu car 'ma i sortio tŷ nhw. Y tro dwytha i fi weld car Craig yn rhedag ar lon, o'n i'n 18. Nath o fynd â fi am spin yn y car. A nes i'm gweld o wedyn am flynyddodd. Do, ma' 'di bod off lôn gyda fi since 2017. Reit, so eto, da ni nôl yn undisclosed location ni yn Llangefni, lle da ni'n cadw project cars ni i gyd. O'dd o 'di bod yn unit Llangefni am ages a dwi fel blynyddodd 'de. A gobeithio ca'l dechra'r car am y tro gynta. Nath o iwsio fo am ryw flwyddyn ddwy dwi'n meddwl ar y lôn a wedyn nath o ista am amser hir wedyn. Blwyddyn yma nath y car ddod yn ôl allan. So fflipio'r camera rownd. Mae o'r Nissan fatha ddeudais i 200SX S14A. So mae edrych yn well na hyn o blaen. Rhannu'r sensor bach yma nôl i mewn. A gen i weld wan os wneith y car dechrau am y tro gynta ers 2017. Wel, mae wedi dechrau syth off y goriad ers 2017 ista yn y garej yma a fedrai'm coelio bod y thing dechra fyny jyst fela. Cnesu fyny'n iawn, dim byd yn fflasio, gauges i gyd yn gweithio, t'od, everything seems to be going to plan. Ti be dwi... Mae pobl yn meddwl bod fi mond yn licio Volkswagens, pethau German a Volkswagens, Audis, ballu, ond dwi'n licio ceir Japanese, to, deep down. Fwy diddorol ni design, dwi'n meddwl, fatha, ti'n gweld, fatha headlamps gwahanol, siapia gwahanol. Ti'n cael ei wneud efo ongl perspective gwahanol, dwi'n meddwl. So, mae car Craig 'di bod off loan ers... Iawn, Doug? Ers faint? 7 blwyddyn? Na, 5 blwyddyn. Ie, yeah, gyda lot o waith. Got to pump it up, don't you know, pump it up. Hello! Ti stressed, boy? Na, absolutely not, mate, never. Pan oeddwn ni'n trefnu'r sioe, dwi'n meddwl nath o roi cic yn ei din o i, um, i trio gael o'n ôl ar lôn, 'lly. Fel bod o'n gallu ddangos o'n sioe'n hunan. Feels so expensive, they took my fuel flap. Do, dwi di just about cael yn ôl ar y lôn. Just about. Dwi'n gobeithio de, byn yn y next couple of months, dwi'n gobeithio dreifio hwn i Caffeine the Machine. Mynd ar y car yma lawr i Northampton i Caffeine the Machine i un o'r meets Japanese yna. Swn i'n licio mynd â fo lawr. Mae 'na dipyn go lew o stwff i wneud arno fo dal, ond mae'r main core structure o'r car wedi cael ei repairio wan. Yeah, it's been a long time coming. It feels good. Right, doesn't it? Feel happy? Canal, yeah. Yeah. Overjoyed, So you see the mate. bill. Ers Unity, oedd y car nôl a lôn gyda fi Unity, ac o'n i wedi gwirioni, o'n i'n dreifio'r car so, nôl ac ymlaen i gwaith. Am ddim rheswm, really, just cos o'n i just eisiau mynd am spin yn the thing. Gath few hiccups, doedd. Dwi'n cofio fo ar y lôn, dwi'n cofio fo'n tynnu off y lôn. Not good. It's not good. Dwi'n meddwl ceir Japanese yn reliable a Volkswagens. Mond rhai ceir Japanese gynnu, ond lle mae Japanese yn dda, dyn nhw ddim yr fwy dibynadwy. My car's broken. Ah, fuck. Basically, o'n i fatha eista mewn traffic ar idle, oedd temperature gauge fi'n dechrau codi. Be, oedd y temperature mynd i fyny at? Ta 3/4. Yeah. Di roed yn neud o, le. Yn y 6 blwyddyn dwi wedi cael y car pan dwi'n dreifio fo, di rioed yn mynd fyny fel am. Cofio oedd hi fatha 30 degrees, de. Ddoe oedd o'n overheatio chydig. Dwi'n meddwl just tywydd, dio. Oedd o Mexico ma. Mae'n afiach o boeth. Mae mor afiach. Mae'n fucking disgusting. Pasty gwyn, really. Dwi'n. Don't do the sun. Wel, ti'n gwybod, os ti'n rhedeg car sydd efo bach o pŵar, maen nhw'n rhedeg yn boeth anyway. Sgyn ti coolant iawn, ta just dŵr? You've got an overflow pipe, yeah? So ni 2 for 2 wedyn efo fucking cameras chi. Na, mae'n hapus, ma dwi'n dwi actually falch o gweld y car ar y lôn. Mae'n car bach smart. Mae'n neis gweld o'n gwenu eto. Change. E, dwi'n mynd i testio, dwi'n mynd i rhoi'n rhoi lawr dipyn. Obviously, cadw i'r speed limit, as you do, like. So far, so good. Ar funud, de, da ni'n cael uffar o heatwave. Dwi'n siŵr bod hi rhwng tua 25 a 30 degrees ar y funud. Mae'n ffwcedig o boeth, e. Especially am Cymru. Cos da ni'n arfer cael tywydd mor boeth hyn, de. Na, ond pan dwi'n dreifio car yma, ma' fatha, fedra i literally jyst mynd i dreifio rwla am awr, a ti kind of cael rhyw fath o release. Dwi'm yn gwybod be uffar ti'n disgrifio fo, just fatha os dwi'n stressed neu rhywbeth, I just am spin yn car, a ma'n de-stressio fi. Ond dwi'm yn cael o efo ceir arall fi. Ma hwn just, ma'n just hwyl. Mae'n dechrau symud, e. Mae'r gauge yma fod hanner ffordd a mae 'di codi fyny 3/4 ffordd. Dio'm yn, ti'm yn dropio eto wan. Ella na fi just over fucking panic amdan rwbath really bach dwi, dwi'm yn gwbo. Fingers crossed fydd y car yn iawn yn mynd lawr i Caffeine in the Machine. Fingers crossed. Dwi 'di neud handful wan o sioea bach, t'od mixed sort of cars, sort of shows. Ond dwi'm 'di mynd efo un byd, t'od, Japanese orientated, so hwn fatha its first voyage. A this has thrown a big spanner in the works now, cos fucking hell, ella bo' hwn yn uffar o broblem wan. Can't really tell where the fuck it's up to, but... Bora, o'n i fod i fynd i Caffeine in the Machine. Bora, o'n i eisiau mynd â'r car ma i rwla lle oedd o gorau bod. Nath turbo seals fi decidio tan nhw'm eisiau dal yr oil i mewn i mwy. Nath o ddechrau cachu mwg glas allan o'r exhaust. Fucking bullshit. Fucking knew it. Dwi'n tro gyntaf fi actually mynd, shit, ma' 'na rwbath yn bod efo car 'ma. Dedar. Big sigh. Mae'n annoying achos mae o fatha hwn o thing fo de. Fatha episode Craig di hwn. Fucking typical mate. Ie. Do'n i'm yn fod i ddod. Dwi literally ddim 'di dreifio fuck all yn y holl fucking season. Yn dreifio uffar am byd. Fucking piss take man. T'od o'dd o'dd y meet yn Caffeine the Machine amdan ceir fel 'ma so t'od y chance fod y car ddim mynd i neud o lawr ac o'n i 'di gwylltio mêt o'n i'n lloerig. Ah you green piece of shit. Fydd y car 'di gweithio'n iawn since Unity a 'di cachu hyn ar y diwrnod o'n i'n mynd o'n i'n mynd â'r car lawr i Daikoku night te. She, how old? 9 months. Aww, hello. Nearly. Ti'n teimlo ar y funud? A bit of shit. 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 Braidd yn shit. Like, completely shit. But you know, shit happens. Dwi'm yn confident yn dreifio fo 4 awr efo'r problem yma, cos, t'od, os dwi'n, chances are na i dorri lawr rwla, neu na chwalu'r fucking turbo, fyddai'n stuck yn rwla, so, a fynd am Caffeine in the Machine i neb wedyn. Oh. That was fast. Yo, he's fine. Yeah. Are you in work? Okay, son. I'll see you in a bit then. Da, da. Oh well, ar y ffordd. Efo stwff. Just could do with a touch more. Yeah, I'll stick a touch more of that in. Stick some 1060 in it. It's a bit of oil burning. This car's been sat for a bit, so it's one of those. You sit a car for a while, the seals relax, they don't do anything. Then you start using it. Inevitably, this sort of thing happens. So it's not mega, but the tiniest bit of oil makes an enormous amount of smoke. The fucking luck on me today, yeah. Ti'n gwybod be? Ti angen lubricator trwy chdi, anyway. Fucking oil ar y trwyn fi. Thing stuck in rwy'n i. Dwi'n gobeithio neith i fynd efo, just cos fatha fydd yr sort of achievements o cael o yna. Ie. So neis, ysa. Dwi, genuinely, dwi eisiau hynna hefyd. Fatha, dwi'n teimlo os di o ddim yn mynd o hwnna, bod do'n teimlo rhan o be dyn ni'n neud. Dwi eisiau cael lawr yna yn y car, ideally, yeah. I mean, fucking, mae Howell efo fi, gen fi breakdown cover, so... Okay. Fuck it, don't need either. Might as well. Bach i EastEnders yma wan, o ia, gath o gyda o le. Ti'n bod, mae lot o just Craig's exaggerated, yna. Swn i wedi dreifio car na dim ots be. Oh, it's been a ride. I think I have survived, but I don't know. I live without your love. Oh, it's been a ride. Reit, dwi jyst yn ôl i Craig. Dyn ni mynd at Caffeine and Machine. You all wish me luck. Well, off we go. Caffeine in the machine. 4 awr o dreifio mewn car sydd wedi cachu dyrbo. Ah, what could possibly go wrong? Met, ar y ffordd lawr, o'n i'n cachu planciau yn meddwl bod y thing wedi rhedeg ar oil ei hun, a bod o'n mynd i fucking chwrthu, neu bod turbo yn mynd i cachu hun, a bod yr injan yn mynd i llyncu fo, bod yn mynd i chwalu'r injan. Destination on the left. Destination is on the left. Ta, pan nes i gyrraedd yna, a ta, oh, o'n i mor relieved, really, bod y car di neud o mewn un darn. O fod yn eista mewn lock-up damp afiach ar axle stands am flynyddoedd i be mae wan, mae'n cool ydi. Gar smart. Dwi'n fucking buzzio, mate. I think the actually the shit gets messed up when it's stood for 6 years. But, na, dwi'n well chuffed bod y thing di neud o. Mae gallu gweld Craig di gallu mynd yn ôl ato fo blwyddyn yma, finish what he started. Fatha, mae hynna'n quite chuffed i watchad met chdi neud y dda. Yndi, mae o big moment. Dwi'n meddwl bod o. Cos mae wedi bod yn eistedd yn bloody shed ers fucking blynyddoedd. A ti'n mae yma, mae'n edrych yn dda hefyd. Probably the biggest Japanese night in the UK. Mae fatha Tesco car park, just efo class. So hwnna oedd fatha'r y meet cynta es i. Just i fynd â fo i rwla lle mae yna ceir arall yr un peth a bod yna like-minded enthusiasts yna amdan, sydd yn yr un rheswm ceir Japanese. Touched home a bit bod y car yn neud o yna, they're just absolutely typical bod y thing wedi cachu drones ar y bora yn fynd efo yna. Fuck na, mae'n iawn. Fuck Japanese, dydy? Dim Volkswagen. Oedd secretly proud of Craig. Yeah. Fucking hates me at heart. Yeah. Ond diolch o'r boi nawr. Na, mae o, dwi yn proud o'r fo. Proud o'r car hefyd. Mae'n un o'r ceir gorau yma so far. Do, do, oedd o'n hilarious. Oedd o 100 grand Skylines o beth yna, so felt right at home. A wedyn, pob di gwirioni, pan nes i dropio suspension o'r fucking thing ar ei dyn. Dwi'n just licio ceir fi'n fucking slammed, man. Dyn nhw'n practical. Mae'n fatha high heels efo genod ydi. Ti'n maen nhw'n mynd allan yn gwisgo high heels, maen nhw'n fucking brifo nhw. T'od, maen nhw'n cael blisters ar eu traed nhw, ond fuck me, maen edrych yn sexy, dydi. Oh my God, the amount o bobl wyla ni. Oedd fatha upside down yn tynnu lluniau o'r car, cos oedd thing fucking ar y llawr, e. A gymaint o bobl jyst mynd fyny at y car, sbio ar olwynion cefn, cos o'n tiltio camper reit i mewn a pethau. Na, o'n wedi gwirioni efo amount o bobl jyst o fyny yna, pobl nes i siarad efo yna. A vibe y lle, de, oh my God, mate. Un o'r llefydd gorau dwi erioed wedi bod. Waw o lwywa. Mae fucking vibe y lle yma'n amazing. Eh. Chdi di ddod so far. Yr unig S14 yma. Ie, unig S14. Mae yna un S13, mae yna un S15. Just yn mynd 14 yma, chdi di'r unig un? Ne. Yeah, we've made it. Queues there. All you've had footage of me today is stroking dogs. Dwi'n coelio pa mor cool ti yma. Mae o'n... Dwi'n lyfio pa mor chilled ydi o, cos mae fatha... Mae pawb yn yr un mindset, cos tas na'm fucking music yn boomio, tas na'm pobl yn just refio, neu fucking shitloads o sŵn fatha meat. Just mynd relaxed, ni. Pan o'n i ar y ffordd yma, o'n i fatha... So'n i'm yn meddwl sa car fi yn edrych mor lân ar stwff arall yma. Rwan bod ni yma, de, dwi fucking mor falch bod wedi gwneud o yma mewn one piece. Fatha, dwi'm yn gwybod, mae'r car kind of... Mae'n ffitio yma.